Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi ad d-nemmeslay cwiya ɣef wayen yeɛnan tawennaḍt, la nature. La nature, lsas-ines, am akken diɣen d lsas yirkul n tudert, d aman. Aql-aɣ di tefsut, aman-agi n taggara i d-yernan, d aman swayes i terwa lqaɛa, i yeǧǧan leɛwanṣer ṭṭerḍqen-d, tiregwa d iɣeẓran leḥḥun, llan kra imekwan am wagi d-nettwali dagi. Ayen imi neqqar agelmim. Yal tama amek s-teqqar. Un lac. Amkan-agi d amkan anda ttnejmaɛen waman. I tmuɣli dɣa akkagi yecbeḥ. Diɣen di lfayda, amkan-agi aṭas iɣersiwen, lḥiwan i yettɛicin deg-s. Tamezwarut irkul imeqqi-d leḥcic, leryuf-agi, am akken diɣen daxel, llan leṣnaf n leḥcic i yettɛicin, i iḥemmlen imekwan yecban wigi. Ma yili leḥcic, wagi d lmakla n waṭas iɣersiwen, gar-asen imqerqar, tiferdeddac, d aṭas n leṣnaf ibeɛɛac. Tura aql-aɣ kan di tazwara n tefsut, ata dɣa dagi yiwet n temqerqurt d tamecṭuḥt, ha-tt-a. Tagi d yiwet kan, wanag qwant. Amkan-agi yeččur. Imqerqar-agi d kra dɣa ṣṣifa iɣersiwen i ileɛben un rôle, l'équilibre, l'écologie. Imi diɣen senqasen d aṭas ibeɛɛac, tizit d yizan. Wigi diɣen d ayen setten yifrax, d lmakla n yifrax ula d wigi. Wali kan kra n ccbaḥa ayagi. Décor naturel. Am dagi yella wexxam. Axxam yesɛan aqwir, yesɛan ṭṭjur. D ayen icebḥen. Ad d-nsel akk ɣef sawen-agi dɣa i yifrax, mi fuden kan dɣa ar dagi ara d-ruḥen qbala ad swen. Amkan am wagi diɣen yettkiri-d ayen imi qqaren les zones humides. Yiwen n microclimat i iwulmen amkan yesɛan aman-agi. Ma ayen imi qqar la diversité, dagi aṭas n ṣṣifa n yimɣan ara d-naf. D leḥcawec imecṭuḥen, tuẓedla d ikfis. Abquq, anajel, taẓkunt, ajeǧǧig asemmam, tiselnin timecṭuḥin. Aberwaq. Idmim. Wagi d leḥcawec imecṭuḥen, am akken diɣen llant ṭṭjur rrif-s. Tizemrin, aslen, abucic, aẓebbuj, waṭas n yimɣan. Agelmim-agi d ayen d-ixedmen yiwen umkan icebḥen. Wagi yettaṭṭaf aman-is alamma d taggara unebdu. Ad agi ttasen akk iɣersiwen ssen. D amkan icebḥen. Yerna tay meqqer. Mačči d ayen yexdem wemdan wagi. D amkan iṣubben, ṣṣifa n wakal-is d ayen ittejmaɛen aman, l'argile. Ṣafi, aman ttafen-d iman-nsen dagi, ḥebsen. Zzint-as-id tselnin. Leḥcic. Tiselnin timeqqranin dɣa i d-isfaydin deg waman-agi. Tura aql-aɣ di ccetwa, tignewt mazal-itt tesɛa aɣemɣu. Mazal ur yeɛmir ara ugelmim-agi, wanag mi tebda tefsut, tebda lḥamu, timellalin akk ad frurxent, ad d-iffeɣ yal ṣṣifa iɣersiwen d yifrax, d wid akk i yettɛicin dagi. Ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah, fi laman.